Rouzig, niverenn 280. Troioù-kaer Rouzig. C'hoari al loeroù. C'hoariomp 'ta. Gwelet a rez ? Farsus eo. Ret eo renkañ al loeroù lous asambles. Bremañ, ket d'ober ar memes tra ez kambr. Istor. Ar c'haloupadenn. Skrivet ha treset gant Jean Bossard. Bun-bun dihunit. Ne c'hortozomp ket ar glizh. Arabat tapout dale. Piv 'mañ an deiz ? A-raok ne savfe an heol e krog tud vunut ar wezenn da bignat war-zu ar brankoù uhelañ. Gortozit ac'hanon ! Youc'hou ! Hast afo ! Ret 'oa kousket 'pad ar goañv. Mourroù. En em silañ a ra. Ne fell da zen ebet c'hoari gant e skilfoù hag e zent lemm. Diskenn alese. N'hon eus ket amzer da goll. A ! Dal ! Fou ! Gwazh a se dit ! Lon fall ! Adtapout a rin anezho buan gant va hentig kuzh. Hag un tammig dañjerus. Kouezhet eo Kistinig lamm-chouk e benn met douaret en deus hep poan. Adtapout a ray an dale a-drugarez d'un hent anavezet gantañ hepken. Tremen a ra Kistinig dre ar c'hef-kleuz ha dindan fri an Intron Kaskoad. Ne chom ket da dortal. Hop, hop ! Salud dit, ne ran nemet tremen. Arabat debriñ ac'hanon, goût 'rez. Dre belec'h e tremenet emañ ? Tost erru omp. Na rit ket kement a drouz. Piv eo an hini kentañ bremañ ? Me 'ni eo. Piv a c'hounezo ar redadeg ? Selaou, ober a ra krik-krak. Hou ! Erruet omp e koulz. Oh ! Ne c'hellemp ket c'hwitañ war se. Krik-krak, terriñ a ra klozenn ar vi ha difoupañ a ra ul labousig. N'eus ken. Penaos 'ta ? Kakak. Penaos 'vez graet vioù gant ar yer ? Peurliesañ e vez dovet ur c'hi bemdez gant ar yer. Mont a ra buan-tre. Da gentañ-tout e vez stummet ar melen-vi. Tremen a ra ar melen-vi en ur seurt tuellenn e-lec'h ma vez goloet gant gwenn-vi. Goude e vez goloet gant ar glosenn-vi. Ar prantad-mañ eo an hini hirañ. Ur wech kaletaet ar glosenn eo prest ar vi da vezañ dovet. Dav eo d'ar yer debriñ kalz evit gellout ober vioù. Rekipe. Loened vioù poazh kalet. Impo da gaout vioù, ur gontell, legumaj kriz. Lak ar vioù da boazhañ en dour berv e-pad dek munutenn. Laosk anezho da yenaat en dour yen. Tenn ar glosenn vi. Didroc'h tammoù gwenn vi, didroc'h anezhe e stumm skouarnioù loened. Gellout a rez implijout tammoù legumaj kriz evit klokaat an dremmoù. C'hoari. Emañ an aotrou Broc'h o prientiñ lid an nevezamzer. Degas a ra souezhadennoù evit annezidi an douarenn. Sikour anezhañ da vont betek e doull-kuzh hep dihuniñ anezho. Enklaskoù denezañ. Pelec'h emañ ar vi alaouret ? Denezañ, ur vi alaouret brav 'm eus dovet ar mintin-mañ, met laeret eo bet diganin. N'eo ket gwir alato. Sikour a rin ac'hanout da bakañ al laer pe al laerez. Prest out evit an enklask ? Deomp dezhi. Añjela ar yar, ar vi alaouret bet laeret. Listennad ar suspeded. Serj al louarn, Klariz ar vuoc'h, Olwen an azen, Nina ar c'hozh. Goulennatet eo bet Añjela gant ar re suspedet. An holl loened suspedet zo er skeudenn vras. Tro ar bajenn ha gra ar c'hoarioù evit kaout an titouroù a sikouro ac'hanout da c'hoût piv en deus laeret ar vi alaouret. Un. Kemer penn an hent evit goût penaos eo gwisket al laer pe al laerez. Daou. Evit goût petra emañ oc'h ober, klask an dra a zo e doubl. Tri. Pelec'h eo bet kuzhet ar vi alaouret ? Liv an daolenn hervez ar c'hod evit goût. Karned enklask. Kaet 'peus al laer pe al laerez ? Skriv e hiranv amañ. Kaet 'peus ar vi alaouret ? Tres ur c'helc'h en-dro dezhañ er skeudenn vras. Trugarez da vezañ bet sikouret ac'hanon. Responchoù. Un. An tog cowboy. Daou. Ar foenn. Tri. Ar bod gant bleunioù melen. Klariz eo al laerez. C'hoari. Sell mat ouzh ar roudoù. Gant peseurt laboused int bet graet ? Liamm anezho. Un houad, ur pichon, un erer. Respont. Un houad, un. Ur pichon, daou. Un erer, tri. Tres barrennigoù bihan evit lakaat pluennoù war eskell al laboused. Pet labous a welez er skeudenn ? Respont, seizh labous zo er skeudenn. Ro da zebriñ d'ar yer en ur dresañ greun war al leur. Oan-oan. Ur vi gloanek. Lâr din penaos e vez graet ar babigoù. Hum, dovet 'vez ur vi gant ar vamm, graet din. Nann alato. Ober a ra un oan brav e-giz-dout. Soñjit 'ta, vi oan-oan, ah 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 ! Na petra 'ta ?